Гаврил Семенов судьуйа гиринянига. То быйыл быйылгы сылга төһөлбөх кыттааччы баарый, ыйааһынаныы сиэрэ-туома хайдах ытылыннай? Үтүө күнүнэн бу аҕыс чаастан ыйааһыннаныы ровно хаҕыланна. Манна оттон судьуйалар бары үлэлээммит ыйааһын бата электроннай тугунан таблонунан көстөн турда. Так, манна буоллата ыйааһыҥҥа кэлбит спортсмен паспорын уонна страховкатын барытын көрөбүт. Так, бүгүн уопсайа 60 кыттааччы ыйааһын ааста. Ол курдук эр дьоннорго 63, 68 уонна 73 киилэлэргэ. Так, оҕолорго буоллаҕына 60 65 ити уолаттарга, кыргыттарга буоллаҕына эмиэ 60 уонна свыше 60-тан киилэттэн үөһэ туохтар аастылар уонна дьахталларга буолла биэһэн аҕыс 63 киилэлэргэ онно ыйааһыннар бүттүлэр. Билигин оттон бу ыйааһын бүттэ, тоҕус чааһынан хабылынна уонна оттон 10 чаастан уже старпы буолуохтаах. Пока туох даҕаны улахан нарушение да туох да суох, дьоннор барыта ыйааһыннара эппиэттэстэ, кимиэхэ даҕаны претензия уонна протест түспэтэ. Ол учугатык көрдөрүллэр эбит экраҥҥа көстө турар. Ити ханна барарый? Судьуйаҕа көмөлөһөр. Ити старшай уосанан туохха судейскай туохха барар? Барыта. Если что протест иһин түһэр күннээх буоллаҕына барыта итинэн көрөн, таблонунан көрөн эрдэттэн уже хуруллан хайанар. Протезка ити прикрепляннар диэххэ наада. Онон оттон барыта биһиэнэ объективнай уонна дьиннээх курдук буола булла. Урукку манчаарыга итинник баар этэ да? Урукку манчаарыны то мин судьуйалаахка там кынан бараттан бу кэнники сыллартан уже киирбитэ. Киирин кыттааччы ахсаана элбээтэ дуу, арыйаҕайаата дуу быйылгыга? Манчаарыга. Быйылгы отбор буолбута, эмиэ манна ытык күөлгэ быһаас кулун тутарга ол түмүгүнэн 134 киһи отборун ааһан билигин сүүрбэ ыйааһыҥҥа киисиэхтээхпит. Бүгүн хассын. Онон, конечно, киһи аҕайаатаҕа дии. Отбора ааспыт эрэ дьоннор кэлэннэр кытталлар. Дьэ, Бүлүү улууһуттан кыттар Бүлүү улууһун бастыҥнар иһистэригэр киирэр уол сүүрүүгэ 100 метрэҕэ путевка ылбыта Дархан Леонтьев. Дьэ, Дархан Леонтьев билигин ханна үөрэнэҕин? Чурапчыга олороҕун. Дорооболоһун күндү көрөөччүлэр, мин аатым Дархан. Билигин буоллаҕына үһүс курспун бүтэрбитим, чигифкис, эһиги дипломнайым. Чурапчы, очо ханнык специальноһынан үөрэнээт дьаҕын? Специальныйым буоллаҕына спорт диэн, бүтэрдэхпинэ тренер буолабын. Онно хас сыл буолла уопсайынан дьарыктамматыҥ? Кыра эрдэхпиттэн сэттис кылаастан атаҕын дьарыктаммытым. Тохсус кылааска отоол кэнниттэн ыалдьаммын хайааммын дьарыкпын бырахпытым. Онтон сүүрүнэн дьарыктанар буолбутум. Сүүрүнэн дьарыктаммытым уже 2 сыл. Аан бастакытын кыттаҕын Спартакиадаҕа уопсайынан? Манчааһыга бастакыбын аха. Игры народов кыттабытыҥ? Игры народов кыттыбытым, но онно тоҕо кыттыбытым. ГТО. ГТО-нна. Оны хайдаҕа бити хайда дьарыгыҥ аастай, хайда бэлэмнэнниҥ? Тренериҥ кимий онно? Тренерим буолаҕына Дмитрий Михайлович. Чурапчы да? Чаабыйап, Хох Бүлүү. Дима Чаабыйап? Аха. Тугум буоллаҕына дьарыгым отон үчүгэй, кусаҕан диэбэппин. Дьарыктана сылдьабын. Туох диэххэ Сүүрүбүт отборочная хойут буолан Наача дьарыктамматым. Тонуска сырыттым, дьарыкпын. Ол иһин онон маннык диэбиппин. Арый били восстановлениеҕа Восстановление. Сайтоох оста ыарахан оҕус. Ыарахан соҕус. Олох буолаар турдаана буолла дии. Ол буоргун хайдах ааспыккын кэпсээр. Ото отборум буоллаҕына бастаан баапча киһим сылайнаабытым. 16 киирдэ. Аны биир уол уолаттар этэ киирдэххинэ соһуйуом иин диэбитим. Ото сүүрбүтүм кэннэ кэлэн эппиттэрэ. Онус буолуҥ диэбиттэрэ. Предварительнайга. Оо, үөрбүтүм аҕай. Суохата уже сынньанным, хайаатым үөрбүтүм. Онтон икки киһи туораан хаалбыта. Биир киһи таамматтан иккис киһитэ билбэтим. Аны финалга киирэ хаалбытым, ахсайданан. Ол финалга киирэммин алтыс туу хас туулаабын. Олох үчүгэй көрдөрүү дии. Ким кэннэ кэлбиккиний? Айал ким этэй? Ким кэннэ? Бэсиһинэн да? Тоох алтыс диэн Алтыс аа. иннибэ бэйэс уол Владик диэн уол. Төрдүс Амма уола быһылаата. Аннай да Бүлүү хамаандатын туһунан һырдаттахха кимнээх баалларый чэпчэки атлетикаҕа өссө? Чэпчэки атлетикаҕа уопсайынан отборочныйга үс эрэ киһи ылбыта. Улахаттарга, мужчиналарга уон дистанцияҕа Самуил диэн уол, уонна юношаларга короткай дистанцияҕа 100 метра Владислав. Чэ, этэҥҥэ кыттарга. Үтүө күн буолуохтун Горнай улууһа Манчаары оонньууларыгар кыттыытын туһунан кэпсээ. Уонна хаһан хаһан кэллиҥ Таатта ытык сиригэр уонна тэрээһин таһымын хайдах дии санаатыҥ? Оттон биһиги улууспут хамаандата 59 спортсменнаах кэллибит. Манна буоллаанаттан делегациябыт тренердэрин кытта тоҕуһунча киһи буолла. Мин бэйэм бүгүн сарсыарда кэллим. Улуус границатыттан хаҕалаан элбэх үлэ ыытыллыбыт диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу спортивнай баараҕай объектар, размещение өттүгэр ити лицейгэ биһи улууспут хамаандата түспүт. Үрдээ үчүгэй условиялаах диэн көрдүм. Оннуттан элбэх үлэ ыытылла турарын биһиги истэн да билэбит, телевизортан да көрөн билэбит, сонуннартан. Онон булаана Таатта улууһун дьонугар сэргэтигэр бу тэрээһини ыыта сылдьалларыгар, бэлэмнэнии үлэтин көхтөөхтүк ыыппыттарыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна биллэн турар бу республикабыт салалтата, республика правительствота Ил Дархаммыт улахан болҕомто ууран бу барыта хатанна диэн өйдөбүллээхпин. Онон буоллаҕына бу маннык хаха дьонун түмэр тэрээһин Манчаары оонньуута өссө даҕаны инникитин сайда турдун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Чуолаан гиирэ анньытыгар эһиги спортсмеҥҥыт миэстэлэстэ, кыайда. Бу хип билигин аҕай ити Владимир Оленов 124 гиирэни анньан бастаата. Үрдэ үчүгэй көрдөрүү дии саныыбын. Үөһээ Бүлүүгэ үһүс миэстэ буолбута, Горнайга иккис уонна бу Ытык Таатта сиригэр чемпион буолбутунан олус диэн киэн туттабын уонна кини курдук дьаныардаахтык спортсменнар дьарыктаналларыгар, бэйэлэрин сыалларын булгуруппакка ситиһэллэригэр баҕа санаабын тиэрдэбин. Ону Горнай улууһа ханнык көрүҥнэргэ күүстээх диэн күүстээх диэн бэлиэтигиний? Оттон үгэс быһыытынан биһиги будьаннан ытыыга, оҕунан ытыыга үчүгэй көрдөрүүлээх оройуон быһыытынан ааҕыллабыт. Бу биирдилээн ыччаттарбыт хапсаҕайга, сүүрүүгэ, легкай атлетика өттүгэр уонна севернай многоборьеҕа национальнай многоборьеҕа эмиэ кыттыахтара диэн улахан эрэллээхпит. Ат сүүрдүүтүгэр Горнай ата баар дуо? Ат сүүрдүүтүгэр манна биһиги хамаандабытын туруорбатыбыт. Манна буланаттан бэйэтэ эмиэ туспа ирдэбиллэрдээх уоннаттан саҥа тутуллубут ипподром буолан ат баайааччыларбыт арыы тутуннулар. Онон булаанаттан кэлин хамаандабыт өссө даҕаны бэйэтин аатын ааттата дии саныыбын. Чэ, махтал. Чэ, Владимир, бастатан туран, саамай үрдүк ситиһиилэриҥ ханныктарый? Мырдат эрэ биһиэхэ. Үчүгэйдик киирэни билбэппин ини. Мин аан маҥнайгы ситиһиим туохха? Бурятияҕа маастарбын туруорбутум. Лена Сыгылга 2016-ка. Онтон сүүрбэ сыллаахха чемпионат России үһүс буолбутум. Ол уже сүүрбэ сыллаахха мирга эмиэ үһүс буолбутум. Оттон эһигитигэр Европа кыттыбытым. Онно эмиэ призердаабытым. Бу Манчаарыга хаһыс кыттыым буолар? Манчаарыга үһүс кыттым. Бастакы кыттым Үөһээ Бүлүүгэ үһүс буолбутум. Горнайга иккис буолбутум дойдулар. Манна туох баар үһүстэ аттым, бастаатым. Таатта Манчаары оонньууларын спартакиаданы хайдах тэрийбитий, хайдах диэн саналыгыный? Тэриллии олох үрдүк таһымҥа особенно би ыалдьыттар хаамай элбэхтэр үчүгэй хаамай үчүгэй биһиэхэ гиирэ били спокойно көрүҥ буолла бу кэлин манныкка ыалдьыт элбэх буоллаҕына таһымнаах буолар киһи аны күрэхтэһигэр даҕаны энергия бэриллэр Хаста гиирин анты? Толчогум 6-18 Рывогум буолла 124. Абсолютка кисээри гыммытым рывокпунан. Оттон табыллыбата. Личный рекордтарыҥ хайдахтарый? Личный рекордум рывогум 120 максимум. Төрдүнэн эппиттин это. Толчокпунан наоборот. Аҕалам это. Утарсааччыларгын туох диһанаадын хайдах киирсилэр? Тан мен утарсааччыларым постоянно киирсэ буолаттарым. Иннэ биир дьарыктыыр уолум этэ, үһүс помоска турбут. Кини иккистээтэ, кини эҕэрдэлиим, до конца үлэлээтэ, вот. Уонна Ян Дунаев эмиэ үчүгэй уол. Бэккэ кииристэ, үһүс буолла баһыла. Так, уонна ким? Виталий Березкин. Тобону бары үчүгэй спортсменнар була. Соперниктарым барыта биллэр көрөр маастардар. Манчаары күндү туох былааннааххын сынньанаҕын дуу эбэтэр өссө күрэхтэр бааллар дуу? Атын бу билигин кырата сынньаныам. Онтон уже эһиил болар. Кынньаларым болаттан. Кубок России бу күн билбэтим хатаммата бу үлэбинэ. Уонна саха дьонугар сэргэтигэр баҕа санааҕын тириэрдэр. Кыайыы кистэлэҥэ туохтаатар ити? Кыайыы кистэлэҥэ оттон бэйэни итэҕэйии буолла. Самое главное бэйэни итэҕэйии. Дьарык, дьарык күүһэ. Дьарык баар оччоннун оннуттан бэйэни итэҕэйиигэ оттон барыта. Тренериҥ кимий уонна? Тренерим Василий Николаевич Дьасковскай. Вот. Төннүк уонна барыгытыттан спортсменнарга үрдүк таһымҥа результат бэйэ личный рекордарын тупсаралларыгар баҕарыам этэ. Онуттан ким күүстээх ол кыайыы буолла. Чэ, махтал. Мин Яковлев Татьяна Николаевна диэммин Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандатын чилиэнэбин. Бу Манчаарыга, үһүс Манчаарыга кыттыым. Бэйэм буолан тренердиибин. Манна сылын, онтон сылын аайы бу Манчаары аайы ытыыбыт көрүҥнэрэ уларыйан иһэллэр. Иккитинэн чугаһаттаҕа Үөһээ Бүлүү буолбут Манчаары БЛКПС диэн көрүҥҥэ кыттыбыт буоллахпытына, Бэрдьигэстээххэ БЛКПС уонна Куропатка киирбитэ. Онтон быһырыыга үһүс көрүҥэ биллэн биэрдэ. БЛКПС, Куропатка уонна БЛКВВП, Микс диэн уонна Чүөчэ уонна Дьээдьэ киирэллэр. Тэрээһин оттон бу мин Таатталарга эҕэрдэбин ыытабын. Наһаа үчүгэй киэҥ баҕайы уораҕайдаммыттар. Бу араах айда улууска суоҕа буолуо. Ордук ытааччыларбытыгар ытааччыларбытын эҕэрдэлиибит бачча үчүгэй киирдэммиттэринэн сыалы икки киирдэммиттэр. Наһаа үчүгэй олох олус удобнай, наһаа үчүгэй. А так тэрээһин ол синин үчүгэй баатык этэҥҥэ баран иһэр диэханныыбын. Үчүгэй инньэ хара маҥнай көрсүөхтэриттэн, түһэриилэриттэн, уулуссаҕа таһартахха дьоннор эҕэрдэлэһэллэриттэн, кэпсэтэллэриттэн, эйэҕэстэриттэн олох сахалыы майгыларын сиэрдэрин-туомнарын илдьэ сылдьар улууһунан саныыр этим, онно оннук же итэҕэйдим. Үөһээ Бүлүү улууһа билиҥҥи туругунан хайдах баран иһэрий? Бу ытыыны ыллахпытына бүгүн ити Куропатка ВП диэн көрүммүт киирдэ. Бу до обеда билин финал буолуоҕа. 8 16 хамаандаттан 8 бастакы хамаанда финалга киирэбит. Пока этэҥҥэ иһэбит диибит. Онтон эбиэт кэннэ буоллаҕына ол били белка ВП микс буолуохтаах. Ол бүгүн икки көрүҥмүт бүтэр, сарсын үһүс көрүҥмүт буолар. Биһи хамаандабыт онтон иһин бир онтон кыайыыга хас биирдии хамаанда кыайыыга дьулуурдаах кыайыыга баҕаран кэлэр. Онон биир эмит туом ситистэрбит диэммит кэлэн турабыт. Онтон Үөһээ Бүлүү представителлэрэ хастарый булдьанан ытыыга? Үөһээ Бүлүү представителэ биир представитель бар. Онтон хамаандабыт буолна алта толору путевканы алтыннарын ылбыппыт. Онон толору кытта бардылар. Ол барыспыт. үтүө бу Таатта сиригэр кэлэ турдун. Махтал буолун. Сахабыт сиригэр күрэс төрүт көрүҥнэрэ сайдыыларыгар өссө биир кылаат буолар.